ناس قرون. ونبلونكم بشيء من الحول والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات بشر الصابرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم آمين وصلى وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله في hari ini kita akan membaca surah Al-Baqarah ayat ke 154 ayat ke 154 muka surat 24 surah Al-Baqarah. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون بل أحياء ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا لله وإنا إليه راجعون قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون وأولئك هم المهتدون إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف به
عليم. إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون. إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم. إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين. خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وما أنزل الله من السماء
وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله والذين آمنوا وحبوا لله ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب وأن الله شديد العذاب إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب وقال الذين اتبعوا له أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا يا أيها الناس كلوا في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان
إنه لكم عدو مبين. إنه لكم عدو مبين. إنما يأمركم بالسوء والفحشاء. Thank you.
ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة والعذاب بالمغفرة فما أصبرهم على النار ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد صدق الله العظيم Sebelum kita teruskan bersama sesi Ustaz Daniel, insyaAllah kita akan sambung sedikit mengenai tajuk ini. Bismillahirrahmanirrahim. InsyaAllah pengenalannya. Hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an Abi Umamah radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabi. Bermaksud daripada Abi Umamah radhiyallahu anhu berkata bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aku mendengar daripadanya bersabda, bacalah Al-Quran kerana dia akan datang pada hari kiamat kelak untuk menjadi syafaat bagi sesiapa yang membacanya. Riwayat Muslim. Seterusnya. InsyaAllah pada hari ini kita santai-santai ya, iaitu kita mengenal nun yang bertanda mati dan tanwin saja. Jadi nun tu di atas tu sukun, iaitu mati dan juga tanwin. Tanwin tu dua baris di depan, dua baris di hadapan, dua baris di bawah. Dan info yang diketahui dalam, kalau kita tengok dalam surah dalam Al-Quran Karim,
normally nun mati ni tanda nun ada tanda ada bulat depan di atas kan, normally hanya wujud pada hukum izhar halqi. Kita ambil contoh sebelum buka surah Al-Fatihah. Okay, ayat ketujuh. Kita ambil contoh kan. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Kalau kita tengok ayat di situ perkataan an'am. Ha, di atas tu ada tanda mati eh, sukun. An'am. Alif bertemu nun mati bertemu dengan ain. So dia ada tanda di situ. Manakala kita ambil contoh yang lain pula, tidak wujud pada hukum selain daripada izhar halqi dalam Quran Karim. Kita lihat dalam surah Al-Baqarah ayat kelima. Ayat Allah sekalian, ulaika ala hudam mir rabbihim wa ulaika humul muflihun. Kalau kita lihat di situ, nun mati bertemu dengan roh idgham bilal gunnah, idgham bilal gunnah. So kita lihat di situ nun tak ada tanda mati pun. So itu bertanda dengung. Jika ada mati, nun mati, tandanya tidak dengung. Seterusnya. Okey. Nun mati adalah huruf nun yang bertanda sukun. Di atas huruf nun tersebut memiliki tanda seperti bulat yang kecil macam tadi saya tunjuk tadi. Seterusnya. Okey, nun yang bertanda mati antara-antara tandanya adalah nun yang bertanda, yang pertama nun yang bertanda mati pada kata nama anfusahum, yakni diri mereka. Selain itu, nun yang bertanda mati juga ada pada kata kerja an'amta. Ha, seperti mana saya sebut tadi dalam surah Al-Fatihah, yang engkau telah beri nikmat. Nun juga bertanda mati pada huruf juga minkum dan kalian. Yang keempat, nun mati yang terletak di tengah perkataan, iaitu wa'antum dan kamu. Dan yang terakhir sekali, nun mati ini wujud pada di akhir perkataan min, harful jar daripada, seperti mana saya baca tadi mir rabbihim dan seumpamanya. Okey, seterusnya kita tengok pada tanwin pula. Okey, tanwin iaitu dua baris di hadapan, dua baris di bawah dan dua baris di atas. Dari segi sudut bahasa pula bermakna suara. Dari segi istilah pula, tanwin adalah baris dua di atas, baris dua di bawah dan juga baris dua di hadapan. Sebutannya seolah-olah menyerupai nun mati, namun huruf nun itu tidak tertulis. Sebagai contoh, okey, yang pertama kalau kita lihat situ, baris dua di hadapan perkataan madrasatun, namun sebutannya adalah madrasatun juga. Dia ditukarkan daripada ta berbaris di depan bertemu dengan nun mati, tapi perkataan yang ditulis dalam Al-Quran adalah madrasatun, dalam bahasa Arab adalah madrasatun. Contoh pula, baris dua di atas pula adalah madrasatan. So perkataan dia adalah sama saja, tapi sebutan dia seperti mana yang tertulis di hadapan, dan juga sama di bawah jugalah. So tan tin tun. Jadi yang terakhir sekali, okey, nun mati dan tanwin apabila bertemu dengan 28 huruf hijaiyah, ia akan menjadi 4 hukum utama, iaitu izhar halqi, idgham, iqlab dan ikhfa. Idgham ni memiliki ada dua, idgham bila gunnah dan juga idgham ma'al gunnah. Okey. Jadi itu sahaja, insya-Allah minggu hadapan kita akan mempelajari hukum izhar halqi dengan lebih lanjut. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Ta'ala mudahkan kita punya urusan, insya-Allah. Jadi tanpa membuang masa lagi, saya menyerahkan pula kepada Ustaz Daniel, insya-Allah. Alhamdulillah.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Sekali puji-pujian kepada Allah SWT, selawat dan salam sejahtera ke atas junjungan Nabi Muhammad SAW serta keluarga dan sahabat-sahabat baginda. Kesyukuran kita kepada Allah SWT pada hari ini dan selama-lamanya insyaAllah, kerana sekali lagi Allah SWT telah mengizinkan dan menghendaki kita untuk hadir di dalam majlis zikir, di dalam majlis ilmu pada hari ini. Tidaklah sesuatu kebaikan itu terjadi melainkan dengan izin dan taufik daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi insyaAllah seperti biasa, saya akan memberi sedikit penguraian tafsiran dan tadabbur berkaitan dengan ayat surah Al-Baqarah, yang mana kita dah sampai ayat penghujung, bukan penghujung surah Al-Baqarah. Surah Al-Baqarah ni panjang, lama lagi, mungkin satu tahun. Kita dah melalui penghujung ayat menceritakan tentang sifat-sifat ataupun watak-watak orang munafik, yang mana Allah SWT sebutkan mereka pada ayat yang ke-11 ataupun ke-13, saya tak ingat, sehinggalah ke ayat yang ke-20, yang mana Allah SWT mulakan dengan menceritakan 5 ayat yang terawal menceritakan tentang ciri-ciri orang bertakwa, dan 2 setelah itu menceritakan tentang orang kafir, dan setelah itu 13 ayat Allah menceritakan tentang sifat-sifat orang munafik. Minggu lepas kita sampai kepada ayat ke-17 sampai ke-18. InsyaAllah kita akan habis dalam 3 ayat saja hari ini. Tapi sebelum itu, izinkan saya berkongsi sedikit sebelum saya masuk tentang tafsir dan tadabbur ni. Minggu lepas, biasalah bila kita makan kat belakang tu adalah pelbagai soalan kan. Jadi saya ni, saya latihlah disiplin saya dalam ilmu agama ni. Kalau kita tak tahu, kita cakap tak tahu. Kan? Imam Malik ni, mazhab Maliki, dia Imam Darul Hijrah. Imam Darul Hijrah, kan? Dia memang alim lah, orang tahu. Bahkan kitab Muwatta tu, kan? Pemerintah pada ketika itu minta dia punya kitab Muwatta tu jadi silibus negara pada ketika itu, tapi Imam Malik tak mahu, kan? Maksudnya tawadhu. Dan nak cerita Imam Malik ni, bila dia tak tahu, dia akan cakap ma'adri ataupun la'adri. Yang dia cakap apa? Bercakap tidak tahu ni adalah sebahagian daripada ilmu, kan? Jadi ustaz-ustaz ni ataupun kita lah, sesiapa sahaja pun, kalau kita tak tahu hati diri kita kata wallahu a'lam, paling kurang saya tidak mengetahui. Tapi kalau kita nak jawab tak pasti, kita kena ada-ada-ada. Dia kata saya kurang pasti, mungkin jawapannya macam ni. Jangan terus jawab, sebab benda ni amanah. Dan bayangkan kalau kita jawab, lepas tu orang lain dengar, dan orang tu pula trust dengan kita, percaya dengan kita, dan dia ambil pandangan tu ataupun fatwa tu ataupun jawapan tu, dan dia pegang lama-lamanya. Dan kita pula tanpa disiplin kita jawab, dan orang ambil pandangan tu, sewa pula orang lain. Dan sekarang ni zaman teknologi lagilah dahsyat, dan WhatsApp forward, dan kita rasa kita buat baik lah, kan? Walhal Allah SWT sebut dah dalam Quran, in ja'akum fasikum binaba'in fatabayyanu. Dan jika datang, apabila datang kepada kamu orang fasik, orang fasik ni bukanlah kita tahu dia fasik, tapi secara umumnya berita-berita yang datang ni memang dia ada kemungkinan fasik, ada bersifat fasik, kan? Tak betul, ada keraguan. Jadi Allah SWT kata apa? In ja'akum fasikun binaba'in, dengan satu berita, fatabayyanu, kan? Minta penjelasan, fatabayyanu dulu, kan? Jadi saya masih ada, minggu lepas tu saya tak jawab. Dan ini saya teringat untuk nak berkongsi sedikit tentang ayat tentang cerita penyakit ain ni lah. Penyakit ain ni tentang mata, kan? Penyakit ain ni dia memang ada kaitan dengan hasad. Ain ni mata, jadi penyakit ain. Jadi penyakit hasad ni, bila kita tengok orang, kita tengok orang dapat iman, atau kita tengok orang ni lebih daripada kita ke, ataupun cantik ke, kan?
acak ke ataupun benda-benda yang berbentuk menakjubkan. Dalam Islam, Quran Rasulullah ni ajar untuk kita puji Allah SWT. Sebab apa? Kalau kita tak baca doa pujian ni, ataupun kalau kita tak berzikir ni, dia boleh membawa mudarat kepada orang yang kena puji. Sebab tu, kalau perasan, doa tu saya dah ada kongsi dengan Nabi. Mudah-mudahan dapat manfaat doa yang pujian tu lah. Jadi zikir, kalau orang Arab ni dia memang bagus dia, orang Arab ni kat situ lah. Kalau dia nampak benda-benda yang bagus atau benda nampak benda-benda yang menakjubkan, contohnya baby yang comel ke, rumah yang besar, kereta yang mewah, dia kata Masya Allah, Tabarakallah. Sebut benda ni, Masya Allah bermakna ini adalah apa yang Allah kehendaki. Masya Allah, ini adalah apa yang Allah kehendaki. Kita puji Allah, Masya Allah, Tabarakallah. Memang kita kena latihkan benda-benda tu. Walaupun mungkin mula-mula ni tak rasa biasa, tapi bila nampak dia benda yang bagus, benda yang menakjubkan, dia kata Masya Allah, Tabarakallah. Orang Arab pun dia cakap Masya Allah alaik, kan? Kalau dia pandai kan, Masya Allah anta zaki, kan? Kau pandai kan, Masya Allah. So kena cakap, kena latih benda ni supaya tak terkena penyakit ain. Penyakit ain ni dia ada kaitan dengan hasad. Jadi mata ni bila dia tengok dengan pandangan hasad, dengki, perasaan yang iri hati, cemburu, jadi boleh memudaratkan seseorang. Kadang-kadang memang kita tak nafikan, kadang-kadang kita pun tak jaga zikir semua. Hari itu kita rasa kita tak kena kan. Sebenarnya kita telah mentahkan diri kita kepada benda-benda kan, jin, syaitan ni masuk dalam kita. Asbab mata-mata orang yang melihat itu. Bercakap mengenai tentang hasad dan nikmat ni, ada satu hadis. Hadis ni riwayat dia dipertikaikan oleh ulama-ulama hadis. Kan saya nak share pasal adab di dalam menyampaikan hadis ni, tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah sekalian. Sebab zaman kita ni orang suka, orang kita ni tak ada ilmu tentang nak tapis hadis ni. Kan ilmu dalam hadis ni kita sebut ilmu takhrij hadis. Dan kita nak tahu hadis ni sumber dia sahih ke, hasan ke, dhaif ke, maudhu' ke dan sebagainya. Jadi kalau hadis tu dia ada pertikaian, hadis tu contohnya hadis dhaif, kan hadis tu lemah. Jadi antara adab yang ulama hadis sebut dalam kita nak menyampaikan hadis dhaif, walaupun maknanya dia sahih, bila kita baca makna macam tak ada masalah, tak ada percanggahan dengan apa-apa syarak, kan? Tapi dalam kita nak menyampaikan hadis dhaif tu, antara adab ni kita tak boleh kata qala Rasulullah. Sebab benda tu tak jazam lagi pada Nabi SAW. Kita kata qila. Dalam ilmu hadis disebut sebagai sirah tamrid. Dan sirah tamrid, kita tak boleh jazam qala Rasulullah. Qala Rasulullah tu maksudnya Nabi SAW kata. Tapi kita kata dikatakan. Qila, qila. Itu dalam masa tu disebut qila, dikatakan. Dikatakan Nabi kata. Nah, macam tu maksudnya tak pasti. Ataupun kita kata ruwiya. Ruwiya, diriwayatkan, bukan Nabi riwayatkan. Ataupun kita kata hukiya, diceritakan, dikisahkan. Jadi ini antara adab dalam kita nak menyampaikan hadis Nabi SAW. Kalau darjat hadis itu ta'if, bila-bila ini ta'if jiddan, sangat-sangat ta'if. Jadi kita kena hati-hati benda ini. Berkenaan dengan hadis nikmat tu, ada dua dalil, ada dua nas. Satu nas yang datang daripada Al-Quran dan satu nas yang datang daripada hadis tadi. Kalau kita baca secara zahir, nampak macam ada kontradik. Dan bila kita belajar ilmu agama ni, kita bila kita baca nas ni, kita tak boleh terus tafsir ataupun tak boleh begitu. Kita kena tengok apa dia punya tafsiran, ulama kata apa tentang nas tu. Dalil hadis sebut ista'inu 'ala qada'i hawa'ijakum bil kitman fa inna kullu dhi ni'mah mahsul. Kan? Maksudnya apa? Mintalah pertolongan. Dan dikatakan Nabi SAW sebut, mintalah pertolongan daripada Allah SWT untuk menyelesaikan hawaijakum, keperluan-keperluan kalian, kan? Dengan menutupnya bilkitman. Fa inna kullu dhi ni'mah, kerana pada setiap nikmat yang kita dapat, pada setiap nikmat yang Allah anugerahkan pada kita ni, mahsul, ada orang yang akan hasad pada dia.
setiap nikmat yang diberi ni, yang kita dapat ni, fa inna kulli dhi ni'mah mahsud, memang ada yang mengakiti. Jadi hadis ni minta kita bil kitman, kita kena sorok benda ni kan. Tapi pada masa yang sama, kalau kita baca dalam surah Duha, kan ayat surah Duha ni ramai orang hafal lah. Dalam ayat yang terakhir Allah SWT sebut, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, fa amma bi ni'mati rabbika fahaddits, kan. Dan nikmat Allah ni ceritakanlah. Nanti dalam ayat Quran cakap suruh bercerita, tapi dalam dalil hadis sebut kena bil kitman, kena suruh. Jadi ada seakan-akan ada kontradik, ada kontradik. Jadi macam mana kita nak ta'amul dengan dua dalil yang seakan-akan kontradik ni? Jadi ulama dia letak dawabit, dia letak tu cara-cara nak faham. Sebenarnya ulama sebut antaranya macam mana cara kita nak faham nas ni, yang seakan-akan nampak kontradik ni. Bila kita dapat satu nikmat, yang mana nikmat tu memang dah confirm dapat, kan, dah confirm dapat, kita dah berjaya dalam bisnes ke ataupun sebagainya, kita memang boleh cerita ke orang. Tetapi cerita ke orang atas dasar kita nak berkongsikan kegembiraan kita, kebahagiaan kita. Tetapi kalau satu nikmat yang belum confirm lagi, atau benda tu boleh jadi ditarik balik, kan, kena hati-hati, kena suruh, jangan beritahu, jangan cerita. Kita ni suka, baru dapat cerita sikit, kat Facebook. Oh, cerita sikit, oh, aku dapat projek ni, kat Facebook. Saat lagi orang lain tengok, macam mana aku nak tak. Jadi dia pergi WhatsApp orang ni, nampak. Jadi bil kitman, kena sorok ni, jangan cerita kat semua orang. Sebab manusia ni rambut semitam, ya, tapi hati dia lain. Dan bila hati ni, hati manusia ni macam tu lah, dia mutakalla. Hari ni dia baik, esok dia jadi lain. Jadi kita kena berusaha untuk bil kitman. Jadi bila mana kita dapat nikmat yang nak confirm, dan anak kita berjaya juga dalam SPM, kita nak cerita kan, masalah, alhamdulillah, dan bersyukuran Allah SWT, kita puji Allah. Yang kita puji Allah. Dan kalau benda itu belum confirm lagi dapat, hati-hati. Supaya kenapa ada nikmat yang kita bakal dapat ni ada masuk, ada orang yang akan hasil. Berbalik tentang cerita pasal zikir, Masya Allah, Tabarakallah. Perasan tak orang lain? Dia bila kalau accident dia sebut Masya Allah, betul ke tak? Masya Allah. Bila nampak jalan highway, nampak orang accident, Masya Allah, sebenarnya tak betul. Itu masalah. Jadi sebenarnya tak betul. Dan kenapa kita nak Masya Allah pada berzikir kepada orang tengah accident, kan? Sebenarnya ada doa. Ada doa yang saya nak kongsilah doa ni nanti dengan yang baik, insya Allah boleh saya buat. Doa dia, bila kita nampak satu musibah, bukan aksiden saja, apa-apa musibah, saudara kita, kawan kita, Nabi SAW ajar doa. Doa ni saya rasa kena sebarkan dan kita kena amal. Nabi SAW ajar dengan perkataan alhamdulillah dulu. Sebab tu saya kata sunnah ni, ataupun agama Islam ni, dia tak boleh akal dulu. Dia kena nakli dulu, dia kena nas dulu, apa yang Nabi SAW ucapkan daripada ucapan. Jadi Nabi SAW ajar doa, bila kita nampak aksiden, sebagai contoh, dia kata alhamdulillahillazi afani, yang segala puji bagi Allah yang telah mengafiatkan aku, afani mimma ibtalaka bihi, daripada ibtila, daripada ujian yang kau berikan kepada dia, wa faddalani ala kathirin mimma khalaqa tafdila, dan berilah aku kelebihan, wa faddalani ala kathirin, daripada ramai orang, mimma khalaqa, apa yang kau telah ciptakan. Jadi bayangkan bila kita nampak orang tengah aksiden ke musibah, itu doa dia antaranya, kan, ialah antara lain inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kan. Orang kata mati ke, sebenarnya bukan mati. Sebenarnya kalau pada zaman sahabat dulu, orang terputus kasut, tak ada kasut pun inna lillahi, kan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, tapi orang Melayu inna lillahi, mati lah, kan. Sebenarnya tak, mengapa sahaja musibah, kan, kita kembalikan kepada Allah SWT. Antara lain adalah bila kita tengok awan, kita boleh kata subhanallah. Subhanallah ni maha suci Allah. Kita pun dah faham apa maksud maha suci Allah. Bila kita kata maha suci Allah ni maksudnya apa? Maha suci Allah adalah maha suci Allah bermaksud Allah suci daripada segala
segala kekurangan. Itu Maha Suci Allah, Subhanallah. Maksudnya kita nak masukkan apa? Allah ni suci, bersih daripada segala kekurangan. Itu Subhanallah, Subhanallah. Itu maksudnya. Okey, poin yang kedua sebelum kita masuk tafsir kita, sebab tafsir kita sikit je. Mungkin saya boleh kongsi sikit kepada Habib, sebab saya tertarik. Saya tengok Ira sekarang ni tengah berbahas di parlimen, dan saya memang suka lah tengok kan pemimpin-pemimpin kita. Jadi dua hari lepas ke semalam, dua hari lepas tak silap saya, bila Yang Muhammad Pontian minta YB Pasir Putih untuk terjemah hadis kan, doa kan. Lepas tu YB Pasir Putih pun terjemah. Lepas tu ditegur oleh YB Simparanggam. Dan kita pun tengoklah benda pembahasan tu, dan secara umumnya kita sukalah bila mana nas Al-Quran dan hadis disebut di dalam Dewan Yang Mulia. Dan kita rasa bangga lah kan, orang Islam boleh sebut benda tu dan boleh saling menghayati. Cuma yang saya mungkin saya boleh kongsi apa yang berlaku perselisihan kat situ, sedikit kat situ. Dan saya secara asalnya saya boleh bersangka, kita kena bersangka baiklah dan bila mana orang melakukan kesilapan, sebab ialah manusia ni mungkin dia ada ego sikit dan kadang-kadang terkejut. Hatta saya pun kadang-kadang orang minta macam doa ke, orang minta bahasa satu benda ke, kita tak mampu untuk buat spontan. Ada benda kita hanya bercakap apa yang kita mampu saja. Jadi pastilah akan berlaku kesalahan. Jadi doa yang disebut oleh YB Pontian, terjemahan dia adalah, Ya Allah, aku berlindung kepadamu daripada kekafiran, iaitu kufur dan kefakiran. Dan disambung lagi doa tu, Ya Allah, aku berlindung daripada azab kubur. Dan terakhir disebut, dan engkau, dan tiada Tuhan melainkan engkau. Jadi YB Pasir Putih dia terjemah sikit, dia ada lagi sikit yang dia tak sambung kan. Lepas tu kita go oleh Simparanggam, tapi sebenarnya Simparanggam sebut pun, matan yang dia sebut tu pun kurang juga sebenarnya, pun ada kekurangan. Dan dia pun tak sebut matan yang terakhir tu. Jadi sebenarnya terjemahan ni yang sebenar adalah, Allahumma inni a'udhu bika minal kufri wal faqri. Lepas tu kena sambung lagi, Allahumma ni riwayat, hadis ni telah diriwayatkan oleh Imam Ahmad dan juga diriwayatkan oleh Imam Daud, tak silap saya. Allahumma inni a'udhu bika minal kufri wal faqri. Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr. Kan, la ilaha illa anta. Ini terjemahan ni kan. Tapi ialah bila berlaku apa, mungkin kelantar buruk sikit apa semua kan, dan insyaAllah lah, mudah-mudahan rakyat yang mendengar tu dapat manfaat lah daripada perbahasan tu, insyaAllah. Okey, kita sambung kepada dalam surah Al-Baqarah ayat yang ke-18. Sifat orang munafik ni sebagaimana yang saya sebut minggu lepas, mereka ni telah Allah bandingkan bila mana mereka duduk dalam kegelapan, mereka meraba-raba, mereka mencari cahaya. Dan kadang-kadang api tu, sifat api tu menerangi kan. Kadang-kadang ada dah di depan mata mereka, di rumah-rumah orang munafik ni. Dibandingkan begitulah sebagaimana yang disebutkan dalam tafsir Hamka. Tapi orang munafik ni, api yang depan mata rumah dia pun dia silau kan, dia tak nampak. Sebab apa? Allah sebut dalam ayat yang ke-18, Allah sebut summun bukmun umyun wa hum la yajmun. Mereka ni Allah sifatkan telah pekak, summun bukmun bisu kan, dan telah umyun, telah buta, dan mereka tidak akan dapat kembali. Dan ayat yang seterusnya, ayat yang ke-19, أو قصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. Atau seperti orang yang ditimpa hujan lebat dari langit bersama dengan gelap gelita dan buruh serta kilat, mereka menyumbatkan jari mereka ke dalam telinga masing-masing dari mendengar suara petir kerana mereka takut mati sedang pengetahuan dan kekuasaan Allah meliputi orang-orang kafir itu. Jadi orang kafir ni Allah sifatkan begitu. Aw qasayibin. Okey, dalam bahasa Arab, hujan ni ada beberapa istilah.
antara istilah yang biasa kita, kalau kita baca bahasa Arab ni, kita biasa tahu adalah matar, kan, matar. Kalau matarun, kalau kalau matar, matar hujan. Tapi kalau matar ada alif kat situ, tambah alif kat situ, adalah airport, airport. Tak boleh beza, kena beza tu. Kalau matar, matar hujan. Kalau matarun ada alif sama alif, airport ni, lapangan terbang. Memang beza, so kena beza betul-betul beza tu. Ha. Jauh beza. Jadi dalam ayat Quran ini sebut sayyibin, sayyib. Antara kalau matar dalam bahasa Arab, dia boleh bermaksud hujan yang membawa musibah. Tak semestinya hujan ni kadang-kadang dia boleh bawa musibah, kadang-kadang dia boleh bawa rahmat. Tapi kalau satu istilah yang disebutkan hujan tu adalah hujan rahmat, yang memberi rahmat, kita sebut al-ghais. Al-ghais. Pernah tak dengar Nabi SAW doa minta hujan? Doa dalam solat sunat istisqa, Allahumma aghithni, Allahumma aghithna, aghithna, maksudnya turunkan hujan rahmat, kan. Bila mana kemarau, disunnahkan untuk kita solat sunat istisqa untuk minta hujan. Minas sama'i fihi zulumatun wa ra'dun wa barq, dan dalam gelap gelita ni, maksudnya dalam tafsir hadis, dalam tafsir Al-Quran sebut syukuk, zulumat ni kegelapan, dan dalam zulumat tu ada syukuk, ada keraguan, ada kufur, ada rasa menidakkan ataupun menafikan, dan ada nifak, ada sifat nifak, iaitu sifat munafik. Wara'adun ni adalah, disebutkan sini, buruh. Ya, betul, wara'adun adalah buruh, dan wabarq juga adalah kilat, wabarq. Jadi orang munafik ni bila ada kilat tu, ada macam lampu, kan, bila kilat tu macam terang, kan. Jadi orang munafik ni dengan kilat-kilat tu dia cuba berjalan-jalan. Dia dalam ayat surah Al-Baqarah ni, ayat yang ke-19 dan ke-20 ni, ada asbabul wurud, ya, asbabun nuzul. Asbabun nuzul ni apa? Mungkin kita selalu dengar. Kita cerita sikit pasal definisi tentang makna asbabun nuzul. Asbab ni adalah jamak kepada sabab, kan. Dia punya mufrad dia, dia punya singular dia adalah sababun. Dia punya jamak dia adalah asbab, kan. An-nuzul maksudnya adalah penurunan, kan. Jadi bila kita kata asbabun nuzul, maksudnya sebab-sebab penurunan ayat Al-Quran. Di dalam hadis pula kita kata, kita belajar ilmu asbabul wurud, wurud, sebab-sebab diriwayatkan hadis. Wurud, dia punya mufrad dia adalah warid, kan. Dia punya, biasalah kita sebut kalau hadis ni warid ke, ataupun amalan ni warid ke, maksudnya benda ni ada tak sandarannya daripada Nabi SAW. Jadi bila dalam ilmu hadis, kita juga kena belajar sebab-sebab hadis tu diriwayatkan. Jadi kita belajar ilmu asbabul wurud. Jadi dalam asbabul wurud, dalam ayat 19 ke 20 ni, dikisahkan dalam tafsir At-Tabari, ada dua orang sahabat yang mana mereka ni kafir dulu. Mereka lari daripada penduduk Madinah, dan mereka nak pergi ke buat kafir ataupun munafikin. Tetapi ketika di dalam perjalanan, mereka berhadapan dengan hujan yang sangat lebat, lepas itu mereka berhadapan dengan buruh yang sangat kuat, dan mereka juga menghadapi dengan kilat yang sambung menyambung. Jadi menyebabkan mereka takut, dan Allah SWT beri mereka hidayah, dan mereka balik semula kepada Nabi SAW, dan mereka jumpa dengan Nabi SAW, minta maaf dan minta ampun, dan mereka pun bertaubat dan kembali kepada Islam. Ini antara kisah yang berlaku di sebalik ayat yang ke-19 dan ayat yang ke-20. Lepas tu, orang munafik ni diceritakan dalam ayat ni, mereka meletakkan mereka punya telinga tu, asabi'ahum fi adhanihim. Kan, orang sebagaimana yang saya sebut sebelum ni, orang munafik ni dia tak nak dengar pun ayat Quran ni. Kita pun kena hati-hati, kan. Bila kita buka radio ni, kita naik kereta, kan, kalau kita boleh buka radio ni, kita tekan je, kan, tiba-tiba ada ayat Quran. Macam mana sifat kita ketika itu, kan? Kita nak dengar tau, kan. Yelah, kadang-kadang kita nak dengar berita, kan, tak adalah masalah. Ayat Quran pun boleh dikemudiankan. Tapi ketika kita mendengar ayat Quran ataupun hadis ni, bagaimana keadaan jiwa kita pada ketika itu? So daripada situ kita dah boleh muhasabah. Kan, kita ni ada tak bawa sifat-sifat orang munafik? Sebab orang munafik ni
tak mahu mana. Ha, itu antaranya dia tutup telinga. So kita ni sebelum kita nak tutup telinga ni, mungkin antara tanda-tanda ni adalah kita rasa macam kurang senang ataupun kita tak rasa tenang mendengar Al-Quran. Kita tak ada rasa macam aku nak Allah ingatkan aku lah ini, aku nak dengar walaupun tak faham tapi aku nak dengar ayat Quran. Jadi orang munafik ni mereka meletakkan jari mereka di telinga. So mereka tak mau dengar. Sebab apa? Orang Arab ni, orang Arab pada zaman dulu ni, mereka ni walaupun bukan Islam tapi mereka faham dan fasih dan bahasa Arab. Apatah lagi ayat Quran, bila ayat Quran turun dan turun kepada bangsa Arab, mereka memang bila dengar mereka akan faham. Mereka tak perlu tafsir. Kan? Nabi SAW cukup hanya sebut 3 kali je. Paling kurang pun Nabi SAW biar sampaikan hadis, Nabi ulang 3 kali. Itu saja. Tak perlukan kepada tafsir sebab memang mereka faham apa yang Nabi SAW cakap. Kan? Jadi sifat orang munafik ni, bila datang satu kebaikan, ayat Quran, mereka akan letakkan di letakkan jari mereka di telinga mereka untuk tak nak dengar. Sebenarnya nak cerita apa? Allah SWT nak cerita nur iman tu ada sebenarnya. Percikan kilat tu ada sebenarnya. Dia seperti Hamka sebut di dalam tafsir Al-Azhar, sebenarnya nur iman tu ada percik kepada mereka ni untuk nak tarik mereka kepada hidayah. Tetapi mereka sendiri yang tak nak. Kan? Jadi insyaAllah kita ada lagi sikit lagi tapi insyaAllah kita sambung di kelas yang akan datang. Mudah-mudahan kita terselamat daripada sifat munafik yang mana setiap hari kita berhadapan dengan pelbagai ujian menjadi seorang mukmin. Mudah-mudahan kita mati dalam iman Islam dan keampunan daripada Allah SWT. InsyaAllah wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka 'afuwwun karim tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna wa 'an walidina wa 'an jami'il muslimina wal muslimat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah ya Rahman Rahim, kami mohon agar merahmati yang berhormat Datuk Dr. Abdul Latif Ahmad dan keluarganya serta semua menteri, kepimpinan yang tertinggi, seluruh pegawai-pegawai yang berkhidmat bersamanya di dalam kementerian ini, ya Allah. Ya Razak, kau murahkanlah rezeki kami, ya Allah, yang halal lagi baik. Berikanlah keberkatan kepada kami semua sama ada di dalam kelas ini dan juga penonton-penonton melalui Facebook Live. Ya Ghafur, ampunilah dosa-dosa kami, ya Allah. Lindungilah kami semua daripada bala dunia, fitnah dajjal dan juga api neraka di akhirat kelak. Ya Izzah, jadikanlah kementerian ini sebagai contoh kepada pihak-pihak yang lain agar dijadikan tauladan yang baik dan mendapat saham pahala di akhirat kelak. Rabbana zalamna anfusana wa illam tawfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atmim lana nurana wa ghafir lana rabbana innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar wa qina azabannar wa qina azabannar. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.